Ist schon nicht weit. ja. Ist der für ein riesen Rucksack? Pievel da cumin e fa plascher da saver beneventar tons oz a cumin cheu Mustér. En nom digl entir pievel dalla Cadi supplichescho sia grazia avat Pancraz Winiker per la benedicziun abbaziala. Nus essan loschs da nossa claustra, nies center religius e cultural. En nom dal pievel da cumin engraziel a nies monsignur avat Pancraz ed agl entir convent dalla claustra per il fritgeivel e benediu operar en favur da nus tuts. Nus sperein che las bunas relaziuns ed ils stretgs ligioms denter la cuminonza claustrala d'ina vart e las autoritads politicas ed il pievel dalla Cadi da vart semantegnan era egl avegnir, sco quei che ei stau el cass tochen da cheu. Ei sun suonda ussa la benedicziun abbaziala ed els umens che han si capiala supplichescha da discuvierer il tgau. Sur avat Pancraz, vus veis ussa il plaid per la benedicziun. Stimada tschentada da cumin, umens e dunnas. Avon che nus implorein la grazia dil Segner, less jau da meia vart e da vart da mes confrars cordialmein engraziar a signur mistral ed al ludeivel cumin per las fetg bunas relaziuns denter il pievel e la claustra. La collaboraziun vicendeivla astgan ins nomnar exemplarica. Mo ina supplica less jeu aschuntar cun quella caschun. Sche vus spitgeis cun raschun agid pastoral dalla claustra, lu gidei vus la claustra cun rugar ensemen cun nus per clamadas claustralas ord vossa regiun. In sincer Dieus paghi per vossa beinvolientscha. Ussa suonda la benedicziun. Il Segner cun vus. Lein urar. Dio tutpussent, lai sclarir tia glisch sur quella tschentada da cumin e tarmetta ad ella tiu Spert Sogn, il spert de sabientscha, pasch e carezia, che tuttas tractandas seigien per tia honur e pil beinstar de nies pievel. Fortifichescha quels che surprenden responsabladad politica per nossa Cadi e conserva en tuts il bien spert della collaboraziun. Perquei rogein nus entras tiu Fegl Jesus Cristus, nies Signur. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Jau engraziel a sur avat Pancraz per la benedicziun abbaziala. Nus mein vinavon. Nus vulein ussa da cuminonza tenor la veglia tradiziun cantar la, la canzun da cumin. Nus vegnin accumpagnai dalla societad da musica da Mustér. Jeu aschia che lezza intonescha igl emprem la canzun, a suenter, vus udis gie, vegnin nus lu en cul cant. La societad da musica ei supplicada. Compagnia, davant, marsch! Jau engraziel a vus che vus veis cantau dad ault a bein quella canzun da cumin, sche va schei vinavon, sche soin nus forsa aunc in di ir sin fiasta da cant. Bien, nus mein vinavon, jau dun al salter al plaid per dumandar, sche tot las vischnauncas della Cadi hajan schau clamar cumin. Al salter al plaid. Allora nus ei la vischnaunca da Trun schau clamar cumin. Alla ludeivla vischnaunca da Schlans schau clamar cumin. Alla ludeivla vischnaunca da Breil schau clamar cumin. Alla ludeivla vischnaunca da Sumvitg schau clamar cumin. Alla ludeivla vischnaunca da Medel schau clamar cumin. Alla ludeivla vischnaunca da Tujetsch schau clamar cumin. Alla ludeivla vischnaunca da Mustér schau clamar cumin. Nus constatein che ei vegniu clamau cumin en tut las siat vischnauncas dalla Cadi. En mia funcziun sco mistral regent croda mi l'honur all'emperneivla missiun d'arver e da presidiar la tschentada da cumin. Preziadas votantas e preziai votants, jau fetschel a vus in cordial beinvegni, in special beinvegni allas votantas e votants ch'en cheu l'emprema gada. La tschentada da cumin, sco nus havein cheu alla Cadi, ei in maletg ed dalla democrazia directa. Cun vossa preschientscha documenteis vus era igl interess per las fatschentas publicas ed era la prontadad da surprender responsabladad enteifer nossa cuminonza. A tut quels ch'ei muort malsogna, vegliadetgna, lavur ni ord autras regiuns impedi da prender part alla tschentada da cumin, quei ei l'autra vart dalla medaglia. A tut quels admettein nus da cheu anora ils megliers salits e giavischein als reconvalescents e malsauns in bien migliurament. Nus sperein che la hodierna tschentada animescha igl interess per ils fatgs publics. A tut quels che vus, pievel da cumin, surdeis oz in u l'auter uffeci, sperein ch'els seigien cunscients da vossa confidonza e ch'els adempleschien lur mandat cun responsabladad per il beinstar del pievel. Sco hosp da nies cumin sai jeu beneventar las suandontas personalitads. Ina gada il president dalla regenza grischuna, cusseglier guvernativ Dr. Peter Aliesch, cusseglier cusseglier guvernativ e schef digl uffeci d'educaziun Claudio Lardi, Cusseglier dal Stanz, Dr. Theo Maissen. Derschader federal, Dr. Giuseppe Nay. Emprim procuratur public, Dr. Armin Vincenz. Anteriur cusseglier dal Stanz, Dr. Lurin Mathias Cavelti. Anteriur cusseglier dal Stanz, Dr. John Clau Vincenz. Al president dalla, dal cussegl d'administraziun dalla Viafier retica ad anteriur cusseglier dalla regenza Dr. Alois Maissen. Al directur dalla Viafier Furca Oberalp zu, al, Alzu, Furca Oberalp, FO, cusseglier da Stanz, a Rolf Escher dal Valais, el sei beinvegnius tier nus. Lu al sconuschein al tal Amann dalla Val d'Ursera, a quei Karl Danio dad Andermatt. Al vicepresident della dertgira administrativa del canton Grischun Agostino Priuli. Al cumandant della divisiun 12, divisionari Valentino Crameri. Cusseglier nazional e directur dell'Uniun purila svizra, signur Melchior Erler. Al cusseglier nazional del canton de Schwyz, Toni Eberhard. A miu conluvrer, secretari dell'Uniun purila grischuna, Hans Ueli Lareida. Dr. Bernhard von Arx, promotur del lungatg romontsch. Dr. Marcel Bertschi, anteriur emprim procuratur del cantun Turitg. Allura vess jeu gest cheu al mistral della Foppa, quel voleva co ans fa cumin alla Cadi cun siu actuar da cumin al Florin Caviezel a Giusep da Fons, els ein beinvegni ter nus. Jeu less far in cordial beinvegni alla delegaziun dal SID da Val Blenio che è presenta cheu oz. Jau benevento tut els hosps ad envidai ed liunga romontscha emprem ad den deutschsprachigen Gästen möchte ich meinen herzlichen Willkommengruß entbieten. Ihre Anwesenheit freut uns sehr. Da wir aber unsere Geschäfte in der romanischen Sprache abwickeln werden, hoffe ich, dass Sie einen guten Dolmetscher neben sich haben, sodass Sie die Verhandlungen auch folgen können. Ai nostri ospiti ed amici di lingua italiana della vicina Val Blenio voglio porgere i migliori saluti. Facci gran piacere che avete fatto la stenta di venire da noi per visitare e per osservare la Landsgemeinde. Speriamo tutti che l'altra volta sapete prendere la via corta sul Lucomagno, la via diretta sul Lucomagno, per arrivare durante il tempo d'inverno o anche la primavera da noi. Siete tutti benvenuti qui. Nus sperein che tut nos hosps ed envidai vegnan a salvar ina buna e biala regurdientscha dal cumin dalla Cadi. Sco las tschentadas da cumin passadas vulein nus era uonn far cumin en tota ruasseivladad e prudientscha. Sperein che quei seigi pusseivel. Nus essan pertscharts da nos dretgs sco liber pievel da cumin, denton era da nossas obligaziuns e da nossa responsabladad. Ussa suondi l'elecziun da sia dumbravuschs. Sco dumbravusch propona la dertgira als siat presidents communals cun il dretg da substituziun. Il dumbravusch Lezza cloma ascheia els noms Breil, gerau Marcus Beer Danis, Medel, presidenta communala Anna Bondi Curaia, Mustér, vicepresident communal Rico Flury, Schlans, gerau Alfred Vincenz, Sumvitg, president communal Placi Michel Venzin, Trun, vicepresident communal Donat Nay, Tujetsch, vicepresident Emanuel Berther. Jau domondel vus, sche vus leis amplificar quellas propostas che vegnan dalla dertgira. Ja usit che presidents communals cun il dretg da substituziun. Sche quei è buc il cas, less dar il plaid al salter da far si la tscharna per els dumbravuschs. Chi che dal meine, d'eleger ils siat presidents communals cun lubientscha da substituziun, ei supplicau da tener si maun. Jau constateschel unanim. Las controlladas all'entrada ein supplicai da constatar cul temps il diember da votantas e votants. En quei connex selubeschel da far attents sin intgins fatgs pertuccont dal dretg da votar. Quei ei mia obligaziun da far attents. Votar san mo talas persunas che han dau giu all'entrada la carta da legitimaziun. Habels da votar ein ils burgheis d'omisduas schlatteinas ch'ein stgis da gir e che han compleniu il giotgavel onn. Dretg da votar en fatgs da cumin han las persunas ch'ein hablas da votar e che habiteschan sco burgheis ni domiciliai el cumin dalla Cadi. Buca votantas e votants s'audan buc el cutin da cumin, els ein nos hosps ni aspectaturs. Nus vegnin tal rapport da gestiun 1997 2000. Il mistral ha l'obligaziun da render quel quen al pievel da cumin e da dar plaid e fatg dallas fatschentas dal mistral sco derschader singul, dalla dertgira circuitala e sia commissiun sco era dals uffecis da mediaziun. Jau vegnel bugen suenter a quella obligaziun, aschia ch'il pievel da cumin vegn informaus dalla lavur che vegn prestada dallas autoritads circuitalas. Sco derschader singul ha il mistral relaschau las suandontas sentenzias. 68 cas da crims e malfatgs, l'auter trieni era quel 87. 357 cas da surpassaments, en special contravenziun enviers la lescha da traffic, bei 357 avon 286. 54 cas da catscha. Avon eri 59. Ils catschadurs ein vegni detg megliers. 17 cas da pesca, avon eri 22, total 156 sentenzias penalas enviers 144 dal trienni avon. Sil sectur civil ha il mistral relaschau las suandontas disposiziuns: 39 camonds e scumandadas ufficialas, viers sedisch, sedisch ordinaziuns dalla registraziun al codisch funsil sin fundament d'acquist extraordinari, viers 14, quatter registraziuns provisorias dal dretg da pegn e quatter, 64 averturas da testaments, 62 avon, 291 attests d'ierta, 261 avon, 41 lubientschas per tombolas e lottas, 42 avon, 44 disposiziuns da differenta spezia, avon 31, total 116 disposiziuns civilas. Cheu less jeu remarcar che las averturas da dretg a damondas per avertura da concuors sco era las damondas d'arrest ein naven digl emprim da gener 1997 surdadas alla dertgira districtuala, aschia che quellas fitschentas figureschan buca pli silla gliesta da competenzas dal mistral. Also quella obligaziun va stuiu far buca vus tratgas che seigi sche biau nuot puncto concuors e stumaziuns. La dertgira cumpleina ni sia commissiun, poi la dertgira pintga sco nus ein, ha trattau el trienni inavon sia 2024 cas, avon eri stau 23. Ils mediaturs han annunziau, mediatur da Sursassiala, inoltrau 91 cas, liquidau 87, o cas en pendents. Mediatur da Sutsassiala, inoltrau 72 cas, liquidau 63 cas, o pendents. Nus vegnin tiel rapport dalla cumissiun da gestiun. Vus saveis, tenor la constituziun del cumin della Cadi succeda il rendaquen annualmein per ils 31 de december. L'approbaziun del quen competa al cussegl da cumin. Quell'istanza ha mintg'onn a caschun da sia seduta dal davos da favrer approbau il quen. Encunter tala decisiun decisiun ei buca vegniu inoltrau il referendum. El senn digl artichel 32 da nossa constituziun ha la cumissiun da quen da far in cuort rapport alla tschentada da cumin. Aschia supplicar il president dalla cumissiun da quen, signur Willy Lozza, per quella informaziun. Ault stimau signur mistral, sompreziau pievel da cumin. L'approvaziun dal quen e dal preventiv ei, sco gia menzionau entras signur mistral, suttamessa tenor constituziun pel, pel cumin dalla Cadi al cussegl da cumin. Tenor artichel 32 dalla constituziun ha la commissiun da quen, numnadamein canzlist communal Fridolin Cahenzli Breil, canzlist Jon Lotz Curaglia permiert, el ruaussi en paisch, e sco president hai jeu astgau collaborar, examinau tuttas spartas dall'administraziun circuitala, en special al manaschi finanzial dal cumin. Nus vein inoltrau nies rapport a nossas propostas a scret agl uffeci circuital per mauns dal cussegl da cumin e dalla tschentada. Onn per onn ha il cussegl da cumin approbau els quints annuals ed els preventivs. Quels acts ein stai deponi tiegl uffeci e l'exposiziun ei stada publicada els fegls ufficials dalla Surselva. Dal referendum ei buc vegniu fatg diever. Els treis quens han serrau suandontamein: 1997, gudogn 31.934 a 71, 1998, deficit 56.356,90, 1999, gudogn 739 a 21. La facultad dal cumin pels 31 de december munta a 315.937 a 15. La cumissiun da quint ei satisfatga ed ha saviu seperschuader dalla buna e conscienziusa lavur che vegn prestada tras ils responsabels per l'administraziun da nies cumin. Al mastral regent, signur cusseglier naziunal Walter Decurtins, ademplescha a moda e maniera admirabla cun bien maun siu pensum. Numerus cass civils e penals ein vegni liquidai per cumpleina satisfacziun. Egl actuar da cumin, signur Fidel Pally, vein nus ina forza da lavur capavla, seigi quei entras sias habilitads giuridicas ed administrativas, sco era ella preparaziun e redacziun dallas decisiuns tiels cass da dertgira. Al president dalla cumissiun tutelara ed ufficial da stumadira, signur Erwin Gianal, exequescha sia lavur cun gronda experientscha, engaschi e capientscha. Las lavurs da secretariat vegnan liquidadas speditivamein entras la giuvla giuvna Angela Flipp. La cumissiun da quen sa confirmar a vus, zun preziau pievel da cumin, che las fatschentas da nies cumin ein en buns mauns. Nus admettein a tuts numnai sco era a tuts auters ufficials che s'engaschan per nies cumin in grond e sincer engraziament per la buna e conscienziusa lavur prestada el spert e senn da responsabladad per nossas instituziuns e per nies entir pievel. Pievel da cumin, jeu giavischel a vus tuts en num dalla cumissiun da quen ina biala tschentada da cumin, a tuttas candidatas e candidats bien cletg tier elecziuns. Engraziel per vossa attenziun. Jau less engraziar Willy Lotzer, president della commissiun de gestiun, per il rapport. Nus vegnin tiel plaid del mistral. Car pievel da cumin, cun levgiament savein nus constatar che nus essan stai preservai da pli grondas disgrazias al bienni passau, il trienni passau. Quei ei positiv e nus vulein esser engraziaivels al Tutpussent persuenter. Nus essan en in temps da grondas midadas e restructuraziuns. Da quels temps hai ei dau pli baul. Quei ch'ei auter cumparegliau cun pli baul ei la spertadad, ei il tempo dallas midadas. Tut vegn mess en damonda. Enqual gadas han il sentiment ch'ei vegni midau plitost per amur dalla midada e buca per necessitad. In trend ei surtut davon maun, quei la concentraziun dalla economia en las aglomeraziuns della Svizra bassa. Industrias che han dau paun e gudogn a nies pievel duront onns e decennis svaneschan sco la neiv el temps da primavera. Savein nus reagar e co vulein nus insomma gir per prevegnir a quellas tendenzas? Jau manegiel che nus stuein s'engaschar ad agir leu, leu che nus essan ferms. Jau vuless spert dar in sguard sin ils differents secturs da nossa economia. Igl emprim sectur, agricultura e forestalesser. L'agricultura secatta en in svilup enorm. Las midadas da sistem, naven dal sistem da la protecziun dal stadi vi sin la fiera libra, nua che l'agricultura svizra vegn exponida al vent criv dalla globalisaziun, porta enorms problems. Grazia als pagaments directs dalla Confederaziun vegn quei pass mitigaus in pau. Jeu sperel ch'il pievel svizzer seigi pertscharts dalla muntada dall'agricultura e ch'el seigi era promts da mantener l'agricultura da muntogna, era sch'ei fuss forsa pli lev e pli bien marcau d'importar la vivonda. L'agricultura ei multifuncziunala. Ella ademplescha numerusas funcziuns per il beinstar dalla communitad. Nus stuein esser pertscharts che nossas vals vegnessen depopuladas senza l'agricultura. Il puresser che tgira praus, cuolms ed alps e producescha products d'auta qualitad ei indispensabels per il surviver dallas regiuns da muntogna. Tier il forestalesser savein nus constatar ch'ei ha tuccau quella gada auters a caschun dagl orcan Lothar das 26 de december digl onn vargau. Avon diesch onns ha igl orcan Vivian destruiu en nossa val numerus uauls da schurmetg. Quella ga ha igl orcan destruiu per il pli uauls en ils cantuns dalla Bassa. Igl orcan Lothar ha destruiu aunc ina ga ton uaul sco il Vivian avon diesch onns. En la Bassa han ins registrau quei agid dalla natira cun in pauc consternaziun. Per part havev'ins gia emblidau leu che la natira ha forzas nuncalculablas ed ins discuora leu d'ina catastrofa. Per nus muntagnards ei quei negina catastrofa, igl ei simplamain in eveniment. Nus essan disai da viver cun ils prighels dalla natira. Metter en damondas han ins cheu naturalmein era la politica forestala dils davos decennis. En certs loghens han giu il sentiment che igl uaul sei sedergius ualti tgunsch e senza far gronda resistenza. Sto esser che la forza per opponer allas forzas dalla natira era muort la vegliadetgna buca gest gronda. Per nus che essan visai vi sin in ferm uaul da schurmetg en muntogna, munta quei da gie buca schar suenter enten tgirar e mantener in uaul che dat insomma la capara per il habitar en nossas vals. Industria, mistregn. Grondas midadas eis ei da remarcar tier ils menaschis da mistregn ed industria e specialmein tier las interpresas da baghegiar. Ins ha il sentiment che l'industria banduni pli e pli nossa val. La fabrica da ponn e vestgadira, sco quei ch'ella vegneva numnada da Trun, in'interpresa che ha dau fadigia duront biars decennis ad ina gronda part da nos vischins e vischinas, ei sereducida naven da pli baul 300 tocca 400 plazs da lavur sin oz aunc vegn. Autras renomadas firmas ein uss vegnidas ni sereducidas en ina grondezia da, da pintga impurtonza. Las aglomeraziuns entuorn Cuera daventan adina dapli il plaz da lavur da nossa populaziun. Denton, cun la mobilitad dad oz e cun la migliuraziun dils mieds da transport, vias, traffic individual ed era il traffic public, sereducescha denton per part il disavantatg dalla distanza. Aschia ch'ins sa habitar ella Cadi a Surselva e luvrar ordlunder. Quei vegn ad esser pli e pli il cas el futur. Quei patratg stuein nus sedar giu. Nua ei aunc nossa fermezia lu? Al tier sectur, als survetschs, daventa adina pli e pli fetg la petga ferma. Cheu ei nossa fermezia. Tenor miu manegiar ei il sectur dil turissem era nossa schanza. Cheu schaian era ils plazs da lavur el futur. Ei va denton plaun e magari vess tier nossa populaziun da midar il patertgar e la mentalitad en quella caussa. Sche nus considerein che il temps da lavur vegn adina pli e pli cuorts ed il temps liber consequentamein pli liungs, lu sedat ei automaticamein che la recreaziun allas vacanzas dals auters obtegnan ina pli gronda valur e peisa. Per nus en nossa vallada intacta ei quei in aspect positiv. Ei schai a nos mauns da nezegiar quella situaziun e schanza en favur da nus, en favur da nos hosps. En quella direcziun van en nossas stentas per ina avertura sur dil pass dil Lucmagn. Cun quella colligiaziun havein nus en egl da migliurar la collaboraziun denter nos vischins dalla Val dal Blegn e da nezegiar las sinergias. Quei project vegn a fructificar ton la regiun dalla Surselva sco la regiun dalla Val dil Blegn. Nus vulein reactivar las relaziuns che nos antenats han tgirau duront tschentaners cun ils habitonts dalla vart dal sid. Cun l'avertura invernala dil pass cartein nus da saver dar in impurtont impuls a nossa economia e specialmein sil sectur turistic. Nus sperein che il project sappi vegnir realisaus cun agid dal cantun Tessin e dal cantun Grischun e da nus sezs. Che la realisaziun vegn buca ad esser ina spassegiada, quei havein nus siu seperschuader. Cun forzas unidas sto quei denton gartegiar. Quei mon second schais ord la politica ad economia. En la politica, politica mundiala vi jeu buc entrar en. Quei saveis vus siu leger a persequitar ella pressa els mieds da massa. Il WTO, ils contracts cun la finamira da liberalisar la fiera mundiala, vegn a porscher a nossa economia certas difficultads. La cunvegnientscha bilaterala denter la Svizra e la tiara dallas las tiaras dall'Uniun Europeica vegn ad esser per nus ina sfida. Nus essan dalla perschuasiun da prender si il combat, perquei l'isolaziun ei il mender che sa capitar ad ina tiara. Tier ina normalisaziun dallas relaziuns dalla fiera vegn bein la protecziun dalla fiera indigena sesminuida, da l'autra vart sepojan a nus grondas schanzas per nies svilup. Agir ed era nez quellas schanzas, gliez ei denton nies pensum. Jeu sun denton perschuadius che nus havein la forza per saver concuorrer era sut quellas novas condiziuns. Ei schai bia lavur avon maun, perquei volein nus volver si mongias a tschappar en ei. Nossa finamira ei da batter per scaffir la rama che l'economia sappi sviluppar, ch'ella sappi porscher interessants plazs da lavur a nossa populaziun, il crear e sviluppar novas tecnologias astga buc esser mo in tema per ils centers. Ch'ina excellenta scolaziun e formaziun ei indispensabla ei negin dubi. La finamira sto esser da saver porscher relaziuns adequatas ed ina qualitad da viver che nossa giuventetgna sa restar en nossa val. Quei ei ina verdad e realitad che sa buca vegnir snegada. Nus vulein buca daventar reservat. Ina sauna economia dat per la pusseivladad da saver viver ellas vals muntagnardas. Nossa devisa duei esser batter e buca resignar. Per conclusiun vai jeu l'emperneiva obligaziun d'engraziar. Engraziar vuless a mes collaboraturs digl uffeci circuital. Nus havein giu cheu entginas midadas. Suenter passa vegn onns da survetsch ha Trudi Bass bandunau il post da lavur tier nies uffeci. Grond engraziament ad ella per ses buns survetschs en favur da nies cumin. Er il mistral Cass ha in Huonder ha, sco quei ch'el veva atgnamein intonau avon ins temps, bandunau il post d'actuar da cumin per far in pau pli lev. Era da cheu in grond engraziament a ti, Heinrich, per tia gronda lavur en favur da nies cumin. En lur plazza ha la dertgira elegiu Angela Flepp ed il jurist Fidel Pally. Il midar casa naven dalla casa communala en la casa cumin ha dau in pau fastedis e cuosts, denton sco vus haveis seperschuader oz, essen nus oz el dretg liug. Bien engraziament era als derschaders e suppleants, agl ufficial da stumadira Erwin Gianal ed insomma tut quels che han contribuiu per il bien funcziunament dal manaschi circuital. Nus vulein era seregurdar cun tut respect da nos cars d'affons che han bandunau nus el decuors dil trienni vargau. Jeu sai numnar mo talas persunas che ein sin in sectur u l'auter sefatgas meriteivlas per nies cumin. Igl agir da quellas persunas meriteivlas ei staus mess a scret da persunas competentas. Jeu serestrenschel mo sin l'enumeraziun d'entginas indicaziuns. Ina gada il convent claustral, bandunau nus per serender tier il Tutpussent ha al vus il pader fetg enconuschent, pader Dr. Flurin Maissen, pionier sil sectur dall'ecologia e perscrutaziun, sco nus numnavan el il curios pader. Lu pader Dr. Ansgar Müller, rectur de pli baul della scola claustrala, a frater Alois Mauchle. Lu da nies cumin collaboraturs ni tals che han giu ina cumpensa dal cumin, ina gada Otto Friberg, staus administratur dalla cassa da malsauns Cadi duront biars, biars onns. El è staus president communal da Breil e deputau del cumin della Cadi en il Cussegl grond. Sigisbert da Sax è staus president communal dalla vischnaunca da Mustér, è staus er deputau da nies cumin en il Cussegl grond. Jon Lotz, canzlist communal da Medel e commember dalla commissiun da quen del cumin, ha bandunau nus prematuramain. Alfons Gianal da Sumvitg ha duront biars onns menau igl uffeci da stumadira a concuors da cumin e presidiau la commissiun tutelara. Adolf Flury, suppleant da mediatur, numerusas commissiuns ha el presidiau. El ha presidiau differentas gadas il cussegl dalla vischnaunca da Mustér. Vigeli Giusep Berther da Tujetsch è stau suppleant da mediatur per Sursassiala. Lu il fideivel salter da cumin, Battesta Schmidt da pli baul, ad igl incarnau tambur da cumin Albert Rosang. Jau sperel ch'el seigi vegnius da prender en tut quels ch'en savats mariteivels, sc'in ni l'auter recordaus dals davons, scha veies perdunar quei a mi. Nus volein mantener els en buna memoria. Els anflan al ruaus perpeten. Jau engraziel a vus. Nus vegnin Nus vegnin tier la tractanda da tensiun, a quei ei las elecziuns. Jau supplicheschel als dombra-vusch da dar enconuschent la presenza da votantas e votants il pau cumin, sche quei ei aschi lunsch. Dal cumin hai 1632 persunas. Meglier 632 persunas. Jau engraziel. 1632 persunas, quai dess in absolut pli dad 817. Pievel da cumin. Las fatschentas generalas ein alla fin. A nus passein allas elecziuns per il trienni 2000-2003. Tier quella fatschenta vulesse communicar il sequent. Il pievel grischun ha acceptau ella votaziun dals 12 da mars d'uonn la revisiun digl uorden giudizial, quei ei uorden dallas dertgiras. Las consequenzas da quella revisiun ei che las dertgiras circuitalas vegnan abolidas, pia vegnan schligiadas si cun la fin digl onn. Las fatschentas dalla dertgira circuitala vegnan adossadas alla dertgira districtuala che vegn reorganisada. En la Surselva vegnan las duas dertgiras districtualas Rein Anteriur e Glogn fusionadas en la dertgira districtuala Surselva. Medemamein schligiai si vegnan ils uffecis da mediatur dil cumin. Quellas funcziuns vegnan adossadas al mistral che vegn sustenius da niev entras il vicemistral. Il niev uorden va en vigur cugl emprem da gener 2001. Conform igl artechel transitoric funcziunescha la dertgira circuitala tochen il davos digl onn e sto pia buca vegnir elegida oz. Il medem vala naturalmein per ils suppleants dalla dertgira e pels mediaturs e lur suppleants. Las consequenzas dal niev uorden ein per nus las sequentas. Nus havein dad eleger oz ina gada al mistral, secund il vicemistral, tierz ils sis deputai da cumin en il cussegl grond, quart ils sis suppleants da deputai, suppleants paia en il cussegl grond, lu la commissiun da quen, a lu, bu meins impurtont, al stat da cumin. Avon che passar allas elecziuns lu mi enzacontas remarcas che sun jeu obligaus da far. Tenor artikel 9 dalla constituziun ei scadina persuna cul dretg da votar eligibla, sch'ella ei buca privada da quei entras sentenzia penala. Sco deputada ni deputau ni suppleant suppleanta ein tenor artechel 13 dalla constituziun cantonala tots habitonts del cantun che han il dretg da votar eligibels. Las elecziuns sin cumin vegnan fatgas cun maun pli. Per mintga candidat vegn fatg tscharna separada. Suenter l'emprema tscharna ei la pusseivladad da far ni retrer propostas serrada, quei artechel 11 dalla Constituziun. Eligibels ein da principi mo candidats, candidatas presents, artechel 18. Elegius ei tut tgi che ha contonschiu il pli absolut. Quel ei daus sch'il candidat ha obteniu il diember da vuschs da pli che la mesadad dils votants e votantas presents. Artechel 12. Tier la tscharna eis ei da tener si in pulit mument al maun, sinaquei ch'els dumbramuschs sappien far conscienziusamein la lavur. Da tener si eis ei secapescha mo in maun per persuna. Tot gri a schular ad autras caussas priu si ni giu cun el duess vegnir tralaschau. Ils oraturs che sepresentan cheu sin quella buora vegnan installai cun ruaus e disciplina entochen alla fin. Nus supplichein instantamein per uorden duront las elecziuns. Era vegn recumandau da buca bandunar il plaz avon che tuttas elecziuns ein terminadas. Scadina elecziun ha sia impurtonza. Elecziun dal mistral. Avon treis onns haveis vus elegiu mei sco mistral dalla Cadi. Per quella confidonza e per quella honur engrazia a vus. Mia finamira ei stada, priu che tut fossi iu tenor plan, d'astgar survir al pievel da cumin duront duas periodas sco quei che ei tradiziun en nies cumin. El dentertemps ha il pievel, e surtut vus, pievel dalla Cadi e pievel dalla Surselva, eligiu mei en il Cussegl nazional. Igl ei quei in uffeci cun in bien ton de pli hectica e pressiun. Jeu vi laschar crescher allora qual gadas per uffeci de mistral. A Bern es ei finiu con la russeivladad. A vista quei fatg sun sedecidius da buca candidatar aunc ina ga sco mistral dalla Cadi. In punct ei era ch'igl ei tenor miu meini buca prudent d'occupar entras ina persuna dus dils pli impurtonts uffecis ch'il pievel sa offerir en nossa regiun. Jau hai sespruau dad emplir igl uffeci da mistral tenor meglier saver e puder. Oz remetta jeu definitivamein igl uffeci en vos mauns. Ad jeu surdon il plaid al mistral Cas Heinrich Huonder. Pievel da cumin. Nies mistral regent ei buca promts da far aunc ina perioda d'uffeci. Ils motivs leusuenter ein bugen ni nuidis plausibels. Sco mistral Cass degia a mi d'engraziar en num dil pievel da cumin profundamein a nies mistral partent per siu grond engaschi per nies cumin. Sco tergiader singul ha el relaschau en sia perioda d'uffeci in'entira pluna da sentenzias civilas e penalas. En quella funcziun perschuadeva el cun siu fin sentiment pil dretg, sia sauna e clara logica e cun sia duida valetaziun dallas relaziuns personalas dil concarstgaun. Mo ina vera ovra da pionier ei era siu endinau e stentus engaschi per l'avertura invernala dil Pass Lucmagn. Las contractivas cun las instanzas cantonalas, cunzun da vart tessinesa, ein semussadas diras e hanadas. Il politiker Decurtins ha a sia moda, a caschun da quellas debattas, cumprovau sias habilitads, siu inschign e cunzun era sia tactica zun prudenta. El e sia cumissiun da lavur ein ils garants ch'in liung e desiderau giavisch da nossa Cadi vegni, quel ein bein sperà, bein gleiti a secumplenir. Nies cusseglier naziunal ei in ferm e dir cumbattant. En quella direcziun vegn el era a seprofilar a Berna. Preziau mistral, car Walter, il pievel da cumin sa ti bien grau per tia perschuadenta activitad a pro da nies cumin, a pro da nossa Surselva. Viva il cumin Duamelli! Jeu supplicheschel il salter per la tscharna da confidonza per nies mistral Walter Decurtins. Chi che dil meini d'admetter al mistral Walter Decurtins il duiu engraziament per sia buna lavur prestada, ei supplicau da tener si maun. Jeu constateschel tscharna unanima. Engrazia. Jau engraziel, engraziel per la tscharna da confidonza. In pau ei gartegiau, tot si capescha buc gartegiau, quest hai jeu dir sinceramain. Da adina caussas ch'ins fiess auter, ch'ins ha buc far duas gadas. Perquei less jeu dir da precisar, schi ei ina ga ni l'autra buc iu sco quei ch'ins vess giu bugen. Bien, nus mein che jeu vinavon. Ei suonda l'elecziun del mistral niev. Ad jeu spetgel cheu propostas. Martin Quint, Mustér. Jau hai udiu Martin Quinter Mustér. Vigeli Giossi Tujetsch. Vegni fatg autras propostas. Giavischan als candidats al plaid si labora, sco quel chi ha usi. Sche vegn buc fatg autras propostas, siar jeu inagada la chischun da far propostas. Nus vein nus dus candidats, sco ei bi. Meine efficienta Vigeli Giossi da Tujetsch, vischnaunca da Tujetsch, Rueras al plaid. Io vess dau la preferenza del Martin muort la vegliadetgna, aber el ha dau da me la preferenza da se presentar sco emprim. Preziau pievel da cumin, la pressa ha denton mai zacanorta, tuttavia al burgnac dalla cucagna on daditg fatg cumin. Caras votantas, cars votants, oz essan nus serimnai per far cumin per propi, eleger nos candidats. Tiel clom da cumin ha la vischnaunca da Tujetsch nominau me pel mandat da mastral. Denter autras raschuns stat era igl argumaint che als Tuatschins onn dapi 21 onns betg giu al mastral ord sias rietschas. Mastral Teofil Schmidt è vegnius elegius egl onn 1971, ha remess igl uffeci tenor usus da lezzas uras egl onn 1971 als mauns dalla tschentada da cumin. Jeu spera ch'el miri tier e tegni els polischs pels candidats tuatschins. Che mia persuna è gest quella che duai valer sco successur dal mastral Teofil è cartaivel d'attribuir a miu engaschi ad activitad politica sin palancau communal a cantonal. A dall'autra vart seseantuaun in giuven vegl, signur Murgnac. Jeu sun fetg loschs da stei esser oz candidat da mastral per mia cara vischnaunca tuatschina. Quella cuida honorescha me, mia famiglia, meis fargliuns, amitgs ed enconuschents. E surtut miu bab che passa proximamein als 89 ed è co present sin prau cumin. Allu vegl davos l'entira vallada tuatschina. Car pievel da cumin, hai jeu duvrau de bia curascha, liunga ponderaziun da star a disposiziun per quei ault uffeci. La lavur da mastral è tenor la nova reforma giudiziala gest approbada dal pievel grischun semidada da rudien a buca aunc propi transparenta. Denton, jeu sun s'informaus, sin canzlia seigien buns e capavels gidonters. Quei ha lu dau da me la curascha necessaria per candidar. Graziai tuts. Cun agid da Diu, vossa confidonza e sustegn sincereschiu da far miu meglier pusseivel. Jeu vi sespruar d'esser in bien mistral, in prudent mediatur e tuttavia in gest amigeivel derschader. Ed oz, caras votantas, caras votants, schai la decisiun en vos mauns. Jeu serecamonda ed engrazia ordavon per vies sustegn. Viva nies cumin! Martin Quinter, directur regional dalla Banca cantonala, ha dumandau il plaid. Pievel da cumin, preziadas dunnas, stimai signurs. Tenor la constituziun cantonala ual revedida exequescha vies mistral egl avegnir treis treis fetg impurtontas funcziuns. Numnadamain, el daventa novissimamain mediatur. El funcziunescha sil sectur dil dretg civil sco derschader singul ed el ei medemamein derschader dal mandat penal. Preziau auditori, il pensum adossaus al mistral sco derschader singul vegn slargiaus considerablamein. Vies mistral survegn in bien ton de pli lavur. Denton, denton preziau pievel da cumin, capeivlamein era de pli responsabladad. Suenter in'activitad da diesch onns ella dretgira districtuala, ils davos dus biennis sco vicepresura da tala e risguardond l'experienza dalla veta, seigi quei sil sectur economic, turistic, cultural e politic, sesenta pievel da cumin preparaus e legitimaus da surprender quella impurtonta e pretensiusa funcziun giudiziala per vies cumin. Ultra dall'experienza fatga duront quels onns sun el pertscharts che quei dign ed impurtont uffeci basegna attenziun e surtut perschuasiun. Setracta ei d'in mandat giudizial che sebasa sin confidonza e respect vicendaivel. Preziadas votantas, stimai votants, pievel da cumin, mia finamira ei daventar persuna da contact e quei per in e scadin da Tschamut entochen Breil. Metter a disposiziun tut il temps necessari cun l'intenziun d'exequir quei impurtont uffeci speditiv per vossa cumpleina satisfacziun. Prestar lavur da buna qualitad. Cun quellas finamiras sundel perschuadius d'ademplir quei variont ed impurtont mandat tenor vies giavisch. Car pievel da cumin, la decisiun denton giai en vos mauns. Jeu serecomondel gentilmein, engraziel per vossa perschuadenta attenziun e giavischel vinavon in bi cumin e viva nies cumin! Nus passain a la tscharna. Eu supplicheschel tenor usit da trer our da la capiala tgenin che vegn in sco nomber in e tgenin sco nomber dus vidlonder. Sco emprim vegn ord la capiala anteriur deputau e meinafatschenta Vigeli Giossi Rueras. Al sortè ei supplicaus da far si la tscharna. Chi che del meini d'eleger sco mistral dalla Cadi signur Vigeli Giossi da Rueras ei supplicau da tener si maun. Quei midau vegn ord la capiala directur regional da banca Martin Quinter Mustér. Al saltè ei supplicaus da far si la tscharna. Chi che del meini d'eleger signur Martin Quinter da Mustér sco mistral dalla Cadi ei supplicau da tener si maun. Jau engraziel. Nus spitgein ussa sil resultat das dumbravuschs. Vus saveis ver denteren in discuors personal. Jau supplicheschel per uaus il resultat entras las dumbravuschs. Signur Mistral, resultat dall'emprema votaziun. Nummer in, buc il pli. Nummer dus, buc il pli. Jau engraziel. Nus passein al secund scrutini. Jau sperel che nus vegnan tier la il resultat. Nus tragein er quel o dalla capiala. Cadi ei supplicau da tener si maun. Sco secund, grazie. Sco secund vegn ord la capiala anteriur deputau e meinafatschenta Vigeli Giossi Rueras. Tgi che dal meini d'eleger Vigeli Giossi da Rueras sco mistral dalla Cadi ei supplicau da tener si maun. Jau ringrazio. As dun per vus communicheschan il resultat dal secund scrutini. Tral resultat nummer in buca pli, nummer dus buca pli. Bien, ei dat buc auter che dir vinavon tier in tier scrutini. Nus è da cheu ora la capiala, sperel che nos collaboraturs eran pinai sin quella caussa. Sco emprem vegn ord la capiala directur regiunal da banca Martin Quinter, Mustér. Tgi che dal meini d'eleger Martin Quinter da Mustér sco mistral dalla Cadi ei supplicau da tener si maun. Jau ringraziel. Sco secund vegn ord la capiala anteriur deputau meinafatschenta Vigeli Giossi Rueras. Seu te fatti la tscharna. Tgi che dal meini d'eleger signur Vigeli Giossi da Rueras sco mistral dalla Cadi ei supplicau da tener si maun. Jau ringraziel. Jau dun il plaid als dun per vus. Il resultat dalla votaziun treis. Nummer in absolut pli. Nummer dus buca pli. Eligius ei Martin Quinter, directur regional da banca. Jau gratuleschel ad el. Ed jau giavischel ad el in bien maun, la cumpleina satisfacziun en quei niev uffeci. Jau less engraziar al countercandidat, al Vigeli Giossi, che ha buc spiars e l'ha mo buc gudignau. sia candidatura da far in interessant cumin. Eu domando al niev mistral sch'el approbescha l'elecziun. Car pievel da cumin, jeu sun promts da surprender quei dign mandat per nies cumin. Jeu engraziel per la confidonza, ei stau in dir cumbat, aber culla vegliadetgna poi ins stau da quels. Viva il cumin Duameli, jeu engraziel. Nus vegnin, nus vegnin dalla seramentaziun del niev mistral tenor igl artechel general della Constituziun. Jau prelegel la fuorma dalla seramentaziun. Vus, sco niev elegiu mistral, vegnis ad engirar avon Diu, che vus vuleies ademplir tuttas obligaziuns da vies uffeci tenor meglier saver e puder. Jau supplicheschel vus d'alzar il maun dretg culs treis dets e plidar ils plaids: Jau engirel. Jau engirel. Jau engraziel. Nus vegnin tenor al dir uorden giudizial dalla elecziun del vicemistral. Jau supplicheschel cheu per propostas. Reto Pfister, president communal da Schlans. Reto Pfister, president communal da Schlans. Vegni far autras propostas? Sche quei è buc il cas, siario la pussaivladad da far propostas e supplicheschel al salter da far si la tscharna. Reto Pfister, il candidat per vicemistral, se presenta al pievel da cumin. Alt stimau signur niev elegiu mistral, mistrals cars, sco ei usitau l'emprema gada ch'ins vegn proponiu da cumin, less jeu cuortamein sepresentar. Miu num ei sco vus udiu Reto Pfister, jeu sun naschius agl onn 67 a Schlans. Hai stau passentau leu ensemen cun mes quater friuns, mia affonza, suenter la scola primara, suenter la scola secundara che jeu hai lu passentau en nossa vischnaunca vischinonta da Trun, vai jeu fatg atras la scolaziun classica da puresser. Quella scolaziun ha lu la fin finala serrau giu cul diplom da meister pur. Igl onn 93 vai jeu surprender il manaschi puril da mes geniturs e dapi lu mein jeu quel ensemen cun mia famiglia si Schlans. Avon nov onns sun jeu maridaus ed jeu sun bab da tschun affons. Jeu crei che cheu vessen certs la pusseivladad da sespruar da far suenter mi sco ins auda. Schon baul hai lu giu num en vischnaunca da surprender uffecis da uniuns, sco quei empau dapertut e quei er tier nus, che igl ei buc adina la massa che sescarpan per uffecis. Strusch ch'ins ei staus ord scola ein solanamein entschiet da surprender posts en suprastonzas da differentas uniuns. Politicamein sun jeu vegnius eligius avon tschun onns ella suprastonza communala da Schlans. Dus onns suenter als vischins e las vischinas da Schlans confidau a mi il presidi dalla vischnaunca che jeu fetschel ussa dapi treis onns. Preziadas votantas e preziai votants, jeu sperel uss naturalmein che mia scolaziun e mia formaziun adempleschi ils criteris necessaris per saver exequir il post da substitut da mistral. Schegie ch'jeu hai tochen ussa negina experienza giudiziala, sun jeu perschuadius che culla prontadad dall'interessenza da vuler seluvrar en ella materia seigi mi pusseivel da saver ademplir las obligaziuns a mi surdadas aschi lunsch che vus surdeis quellas a mi per cumpleina cuntentientscha. Per quels che enconuschan mein tec san che sundel in tip pusseivel, bein ponderont. Quellas duas caussas han mei schon bia gadas gidau da surmuntar situaziuns heiclias ni hanadas. Gest per quei post sun jeu perschuadius che quellas duas caussas ein impurtontas ch'ins sa adina restar ruasseivels, giudicar situaziuns senza emoziuns. Preziadas votantas, preziai votants, i figess a mi grond plascher e honorass mei personal, denton ella pintga dallas vischnauncas dalla Cadi, numnadamein Schlans. Sche jeu astgass prender encunter vossa confidonza enviers mia persuna, havess la quida da vegnir elegius sco substitut dal mistral. A mes collegas presidents giavisch jeu suenter bien cletg e success dallas elecziuns da deputau e da vus tuts ina buna continuaziun dal cumin. Grazie fetg. Jau supplicheschel al saltè da far si la tscharna, nus vein poi amo in scrutini ed jeu crei che pudess ir in pli spert che quei davon. Chi che dal meini d'eleger sco vicemistral Reto Pfister da Schlans ei supplicau da tener si maun. Jau engraziel. Il resultat del scrutini vicemistral. Resultat dal scrutini pel vicemistral. Resultat per vicemistral absolutely. Jau ringraziel. Jau gratuleschel al Reto Pfister, president communal da Schlans, della vischnaunca da Schlans. Nus veseis, nus vein in proporz che funcziunescha, malgrad che l'è buca la lescha. Nus vein vinavon e vegnin, nus passein ussa alla elecziun da sis deputai en il Cussegl grond. Tochen oz ein las sequentas persunas han representau nies cumin el Cussegl grond: Simon Camartin, anteriur president communal da Mustér, Sepp Cathomas, president communal da Breil, Hans Maissen da Rabius, vischnaunca da Sumvitg, André Schmid, fiduziari Sedrun, vischnaunca da Tujetsch, Jon Schwarz, anteriur president del Cussegl grond Mustér, e Daniel Tuor, president communal Trun. Nus vein aschia che ils veders che laivan buc strihaur il num, lez valan sco proponi. Tenor communicaziun scretta dalla partida PCD locala da Mustér candidescha Simon Camartin buca per ina ulteriura perioda, aschia che nus savein aunc tschun candidats veders. Jeu less dar la pusseivladad da far propostas. Aldo Tuor Mustér. Heinrich Berther Mustér. Aldo Tuor Mustér vai jeu udiu. Heinrich Berther Mustér vai jeu udiu. Plazi Berther Sedrun. Plazi Berther Sedrun vai jeu udiu. John Schwarz, anteriur, also von Budic, president del Cussegl grond, lai strihaur il num. Remo Cahenzli Breil. Nus essan schau alla contabilitad che ei en uorden, Daniel Tuor ei veder, jeu audel ei gie, quel ei proponius, Walter Deplazes vai jeu udiu. Surrein. Nu vessen nus, jau mon senter gl'alfabet, Heinrich Berther Mustér, meinafatschenta, Placi Berther Sedrun, president communal, Remo Cahenzli Breil, advocat, Sep Cathomas Breil, president communal, Hans Maissen Rabius, coordinatur da vendita, Aldo Tuor Mustér, president communal, Daniel Tuor Trun, president communal, André Schmid Sedrun, fiduziari, e Walter Deplazes, ingenier Surrein. Datti ulteriuras propostas? Sche quei ei buc il cass, sche siariu la pusseivladad da far propostas, allura vessen nus nov propostas per quels sis posts. Giavischa in ni l'auter da proponer il plaid? Sche quei ei buc il cass, Walter Deplazes Surrein. Stimau signur mistral gest elegiu, stimau signur mistral Cass, preziadas dunnas, preziai umens da cumin. Miu num ei Walter Deplazes ed jeu sun naschius 1963 giu Surrein, nua ch'jeu stun ensemen cun mia dunna Carla e nos dus affons. Dapi 1991 meina leu in biro d'ingeigner ch'ei engaschaus sil sectur dalla construcziun aulta e bassa, a quei pli u meins ell'entira Surselva. Sin palancau communal sun staus activs el cussegl da vischnaunca, al qual jeu hai astgau tgimunà ils dus davos onns da sia existenza. Actualmein sun il president dalla cumissiun da baghegiar che ha Surrein in status autonom, quei in novum el cantun Grischun. Ultra da quei sundel engaschaus en pliras cumissiuns communalas ed è ella cumissiun d'energia dalla Cadi. Sch'jeu stun oz cheu silla buora da cumin, sche fetsch jeu quei perquei ch'jeu sun promts da s'engaschar per nossa Cadi e per nossa regiun. Jeu sun dal meini che gist el temps dad oz stuein nus star ensemen e luvrar communablamein per nos interess. El temps del ventinavel tschentaner sto ina regiun perifera ed en special ina regiun muntagnarda star si a luvrar per ch'el seigi vinavon. attractiva a ch'el beinstar dels habitonts che stattan leu sappi crescher. Hans Maissen lascht sich ha al nom. Ah, tuot perdunà. Vicin al dret fa sbagl minchaton. Walter Deplazes ha poi adesso che si persvader ch'el lascia stichar al nom, sche che nus vain un otg. Giavischa chi il plaid? Remo Cahenzli da Breil, avvocat. Aul stimau signur mistral, stimadas dunnas, stimai umens, pievel da cumin. Avon treis onns haveis vus elegiu mei sco emprem suppleant da derschader. Per quella elecziun lessel jeu engraziar a vus. Astgau funcziunar en quei uffeci haiel denton buc ina suletta ga e cunquei ch'il pievel grischun ha decidiu il mars la refuorma dallas dertgiras, vegn la dertgira circuitala sligiada si culla fin dad uonn. Jeu stessel denton bugen vinavon a disposiziun al cumin dalla Cadi per in uffeci, perquei haiel decidiu d'uonn puspei candidar per in uffeci. La vischnaunca da Breil ha mess si mei il mars sco candidat ufficial. La dretga vegliadetgna per surprender quella responsabladad. Mia decisiun per candidar per quei uffeci ha ei da far cun mia capientscha dalla democrazia. Il pievel dueigi saver eleger ora denter plirs candidats, pertgei mo lu san ins tschintschar d'ina elecziun. Ei figess plascher a mi, sche vus, stimadas dunnas e stimai umens, desses pia la pusseivladad a mi da stuer far part ils proxims onns al cussegl grond. Pertgei leu vegn mez fil en guila per igl avegnir da nies cantun. En mes onns astga semplamein buc esser tuttina en tgei direcziun che la politica en nies cantun va, havein gest nus pli giuvens in gilu da viver cun las consequenzas. Nus vain vinavon otg propostas, vegni giavischau al plaid. Ulteriuramain president communal Placi Berther da Tujetsch. Preziau pievel da cumin, la vischnaunca da Tujetsch ha nominau mei sco candidat da deputau. Quei ha fatg a me grond plascher. Il mandat da deputau ei senz'auter in uffeci d'eminenta muntada. Igl ei impurtont ch'ils interess da nossas vischnauncas muntagnardas vegnan representai bein sin palancau cantunal. Gest oz nua ch'ellas han da sbatter cun ils pli differents problems. Sco president communal dalla vischnaunca da Tujetsch vai jeu enconuschientscha dals fastedis dal turissem, dalla branscha da baghegiar, dals mastergners e dals purs. Star mal gi da nuet, al cuntrari. Quellas midadas stuein nus veser sco schanza. Nus stuein sefidar sin nossas qualitads, trar meglier a nez quei che nus vein, schligiaziuns innovativas ein dumandadas, co patratg vid l'avertura d'in vier dal Pass Lucmagn, novas fuormas da collaboraziun denter las vischnauncas e las organisaziuns, l'idea en connex culla NEAT per in colligiament dalla viafier federala a Sedrun ed uscheia vinavon. Vossa veglia a vus deis a me la confidonza. Viva il cumin dalla Cadi! President communal da Mustér, Aldo Tuor, ha dumandau il plaid. Igl ei vegl usit ch'ils candidats sepresentan al pievel da cumin. Perquei less jeu drizzar in pèr cuorts plaids da vus. Avon in onn e miez hai jeu astgau surprender igl uffeci da president communal dalla vischnaunca da Mustér. In bi e niebel uffeci, in uffeci nua ch'ins ha da bia direct contacts cun vischinas e vischins e nua ch'ins ha da s'occupar cun da tuttas sorts damondas. Ils fatgs communals dependen pli e pli dallas decisiuns politicas sin palancau cantunal. Duront miu temps d'uffeci hai jeu saviu far persenn ch'ils contacts cun Cuera e cul cantun ein da zun gronda impurtonza. Buns contacts e buns ligioms cul cantun e bunas enconuschientschas dalla politica cantunala dattan ina bia pli gronda pusseivladad da defender ils legitims interess dallas vischnauncas. Quei ei stau per mei il motiv pesont da mia candidatura da deputau. Las vischnauncas ein alla cua dalla hierarchia, confederaziun, cantun, allura las vischnauncas. Igl exista in cert prighel che confederaziun e cantun stauschen pli e pli incaricas sin las vischnauncas. Cheu sto ins esser attents ad intervegnir ad uras. Nus vivin ella periferia e stuein defender nos interess enviers ils centers. Igl ei per nossa regiun da gronda impurtonza da buc piarder la relaziun tier l'economia en tots secturs. Nus vein schau sprimar els davos onns pulitamein. Perquei sei necessari oz da far tut sforz per mantener quei che nus vein ed empruar dad augmentar il svilup economic. Aschinavon che vus, pievel da cumin, deis a mi la pusseivladad da presentar il cumin al, dalla Cadi al parlament cantunal, sundel jeu bugen promts da s'engaschar en favur da nossas vischnauncas. Jeu sai buc empermetter miraclas, jeu sai era buc empermetter mo success. Quei ch'jeu sai denton segiramein empermetter ei mia prontadad da s'engaschar cumpleinamein en favur dalla Cadi, en favur dallas vischnauncas, en favur da vischinas e vischins. En quei senn engraziel jeu gia ordavon per vies sustegn. Viva il cumin! Heinrich Becker, meine Effizienta, ha dumandau il plaid. Dunnas da cumin, umens da cumin, buca mi che miu plaid seigi liungs. Suenter che tons oraturs ein sepresentai che lavura, vala ton pli al proverbi romontsch che la canzun seigi biala cu ella ei cuorta e che il pliedi dei buc esser pli liungs che la messa. La tradiziun vul denton ch'in candidat per deputau sepresenti al pievel da cumin. Franc ein tradiziuns neginas vaccas sontgas. Denton, tgi che vul baghegiar vid il futur, astga era buca sefutrar dalla tradiziun. Sco persuna ord la branscha da construcziun sai jeu con impurtont ch'il fundament ei per mintga stabiliment. La tradiziun ei denton sulettamein al fundament. Nus stuein denton construir in baghetg politic cun ina societad che satisfa allas pretensiuns dil temps actual, aber er del futur. Nua che l'economia prosperescha, nua che la segirtad sociala ei garantida, nua che nossa cultura anfla era il duiu plaz, nua che la agricultura anfla il sustegn necessari, nua che il turissem anfla il plaz da sesviluppar en in ambient intact, e nua che nos attempai e nossa giuventetgna anflan las condiziuns e la qualitad da viver ch'els giavischan. Per ina tala politica vi jeu s'engaschar cun perschuasiun a Cuira. Vivi la Cadi! Jeu domondel. Sche vegn giavischau il plaid ulteriuramein? Quei buc il cass, lu vessen nus tenor mia gliesta sequents candidats per deputau, per deputai al Cussegl grond. E tenor igl alfabet meinafatschenta Heinrich Berther Mustér, president communal Placi Berther Sedrun, advocat Remo Cahenzli Breil, president communal Sep Cathomas Breil, coordinatur da vendita Hans Maissen Rabius, president communal Aldo Tuor Mustér, president communal Daniel Tuor Trun, fiduziari Andri Schmid Sedrun. Nus figein la tergein nus dalla capiala in suenter l'auter, vul dir dat mintga ina votaziun. Jau sperel, ussa hagi be nies urari che nus vevan la votaziun da Mistral, aber jeu crei tuttina che nus vegnin a vegnir alla fin e cun quei. Sco emprem vegn ord la capiala president communal Daniel Tuor Trun. Jeu supplicheschel al salter da far si la tscharna. Chi che del meini d'eleger Daniel Tuor da Trun sco deputau ei supplicau da tener si maun. Sco secund vegn ord la capiala, engraziel. Sco secund vegn ord la capiala fiduziari André Schmid Sedrun. Chi che del meini d'eleger sco deputau signur André Schmid da Sedrun ei supplicau da tener si maun. Sco tierz vegn ord la capiala president communal Sep Cathomas Breil. Chi che del meini d'eleger sco deputau signur Cathomas Sep de Breil ei supplicau da tener si maun. Sco quart vegn ord la capiala advocat Remo Cahenzli Breil. Chi che del meini d'eleger sco deputau Remo Cahenzli de Breil ei supplicau da tener si maun. Sco tschunavel vegn ord la capiala president communal Aldo Tuor Mustér. Chi che del meini d'eleger Aldo Tuor de Mustér sco deputau ei supplicau da tener si maun. Sco sisavel vegn ord la capiala president communal Placi Berther Sedrun. Chi che del meini d'eleger sco deputau Placi Berther del Sedrun ei supplicau da tener si maun. Sco siatavel vegn ord la capiala meinafatschenta Heidi Berther Mustér. Chi che del meini d'eleger Heinrich Berther de Mustér sco deputau ei supplicau da tener si maun. Sco otgavel vegn ord la capiala coordinatur da vendita Hans Maissen Rabius. Chi che del meini d'eleger sco deputau Hans Maissen de Rabius ei supplicau da tener si maun. Jau engraziel. Supplicheschel als dumbravusch da far lur lavur. Resultat dal scrutini dels deputai. Oh, quei va buc. Nummer in, buca pli. Nummer dus, buca pli. Nummer treis, buca pli. Nummer quatter, buca pli. Nummer tschun, absolut pli. Nummer sis, absolut pli. Siat, nummer siat, buca pli. Nummer otg, buca pli. Jau engraziel. Elegì sco deputai ein dus. President communal Placi Berther Sedrun, nummer sis. President communal Aldo Tuor Mustér. Nus vein sis candidats per quatter posts. Eu supplichesch da trer la capiala. Sco emprim vegn ord la capiala president communal Daniel Tuor Trun. Chi che dal meini d'eleger sco deputau Daniel Tuor da Trun ei supplicau da tener si maun. Grazie. Sco secund vegn ord la capiala coordinatur da vendita Hans Maissen Rabius. Chi che dal meini d'eleger sco deputau Hans Maissen da Rabius ei supplicau da tener si maun. Sco tierz vegn ord la capiala fiduziari André Schmid Sedrun. Chi che dal meini d'eleger sco deputau André Schmid da Sedrun ei supplicau da tener si maun. Sco quart vegn ord la capiala president communal Sepp Cathomas Breil. Chi che dal meini d'eleger sco deputau Sepp Cathomas da Breil ei supplicau da tener si maun. Grazie. Sco tschunavel vegn ord la capiala meina fatschenta Heinrich Berther Mustér. Chi che dal meini d'eleger sco deputau Heinrich Berther de Mustér ei supplicau da tener si maun. Sco sisavel vegn ord la capiala advocat Remo Cahenzli Breil. Chi che dal meini d'eleger Remo Hendry de Breil, Cahenzli de Breil ei supplicau da tener si maun. El sortea che fa sbagl mintgaton. Vus communicheschan il resultat dal secund scrutini. Nummer in, buca. Buc il pli. Nummer dus, buc il pli. Nummer treis, buc il pli. Nummer quatter, absolut pli. Nummer tschun, absolut pli. Nummer sis, buc il pli. Elegi ein Heinrich Berther Mustér, Chester Thomas Breil. Ell'elecziun stattan aunc advocat Remo Cahenzli Breil, coordinatur da vendita Hans Meister Rabius, president communal Daniel Tuor Trun e fiduziari André Schmid Sedrun. Jeu supplicheschel da trer oz la capiala per il tierz scrutini. Supplicau da tener si maun. Tierz scrutini. Tierz scrutini, numbrin, buc il pli. Nummer dus, buc il pli. Nummer treis, absolut pli. Nummer quatter, buc il pli. Jawohl. Respiciente. Eligius ei André Schmid Sedrun. Tujetsch e dals auters al buc il pli. Constati. Sche vus eis, vus haver. Nu vein nus aunc d'eleger in deputau. Otra capiala vegn Remo Cahenzli Breil. Chi che dal meini d'eleger sco deputau Remi Cahenzli da Breil ei supplicau da tener si maun. Ord la capiala vegn coordinatur da vendita Hans Maissen Rabius. Chi che dal meini d'eleger Hans Maissen da Rabius sco deputau ei supplicau da tener si maun. Ord la capiala vegn president communal Daniel Tuor da Trun. Chi che dal meini d'eleger sco deputau Daniel Tuor da Trun ei supplicau da tener si maun. Il resultat dal quart scrutini. Resultat votaziun 4. Nummer buc il pli. Nummer dus, buc il pli. Nummer treis, absolut pli. Eligius ei Daniel Tuor, president communal Trun. Als deputai, la gliesta secloma pia schai quels che han elegi. Meine fatschenta Heinrich Berther Mustér, president communal Plazi Berther Sedrun, president communal Sepp Thomas Breil, president communal Aldo Tuor Mustér, president communal Daniel Tuor Trun e fiduziari Andri Schmidt Sedrun. Jau gratuleschel ad els, a giavischel ad els in bien maun giu Cuera, a bia curascha. Nus mein vinavon a vegnir tar la elecziun da suppleants da cussegl grond. Quella elecziun sto vegnir fatga tenor successiun, emprem, secund, tierz. Jau spetgel ina gada propostas per els suppleants da cussegl grond. Mattias Bundi, Trond Sigiau, Clemens Berther Mustér vai jeu udiu. Klaus Schlosser, Dardin, Walter Deplazes, Surrein, Sigis Cavegn da Rabius, Ei maunca un in. Sche vegn mo in, sche soi da spert gentà. Tochen oz vein nus emploiau federal Clemens Berther Mustér, manader da codisch funsil Trun Mathias Bondi, ingenier da construcziun Walter Deplazes, Surrein, pur ei Klaus Schlosser da Dardin a Sigis che vegn da Rabius. Jau hai quellas propostas. Vegn jau fatg propostas? Preziadas damas, stimai signurs, preziau pievel da cumin. A caschun dalla davosa radunonza dalla partida locala da Trun ei miu num curdaus sco candidat per suppleant da deputau. Suenter cuorta ponderaziun vai jeu dau plaid da star a disposiziun. Avon che denton passar las tortas dalla elecziun, sco quei che nus vein pliras ga udiu oz, eisi era tradiziun ch'il candidat sepresenti. Miu num ei Peia Mathias Bundi, jeu sun naschius igl onn 1961 a Zignau, nua ch'jeu hai passentau ina biala e familiara affonza. Suenter ver terminau a Cuera igl emprendissadi sun jeu sescolaus vinavon a Turitg en direcziun mercantila e contabilist. Ni actualmein sun jeu commember dalla cumissiun da gestiun dalla vischnaunca da Trun ed era president dalla fundaziun Casa Sogn Martin Trun. Daco s'engaschar per la politica, daco duvrar pel generalesser? E quella lavur per il communalesser da vegnir ni vegn prestada per igl engaschi sper igl engaschi ordinari. Poi lavur che pren segir substanza, pren temps liber, che stess forsa a disposiziun, seigi quei per la Ault stimau signur mistral, vedernier, stimau pievel da cumin, stimai hosps, stimai tuts presents. Ei dat nua che dat buc. Avon in jamna sche tgi vess detg ch'jeu seigi sil buora da cumin sche vess crediu ris in tec alla barba, ha dumandau il motiv. Grazia alla quotidiana hai jeu fatg persenn ch'ei seigi manco da candidats per quei post ed jeu sun in fervent politiker perschuadiu, a quei fuss crediu la cruna da mia carriera politica sche vess vegnì eligius oz entras vus sco suppleant da deputau. Vus less aber buc mo saver tgei co, vus less saver tgi che sun, poi è miu num ei Cavegn Sigis da Rabius, nischius anno 41, in ina famiglia cun aunc sis Aunc cun ja, was heisst, che non è sempel adina. Cun aunc sis fargliuns sun maridaus anno 72 a bab da quatter affons. Quei è bunamain sco'l Reto da Schlans avon. Quellas duas premissas ei segir ina caussa che dà curascha ni che forsa è en vies senn da saver representar vus perquei en ina schi gronda famiglia sco jeu sun creschius si ni ella famiglia che nus actual cun mia donna da segir quellas duas caussas che moduleschan in ch'ins sa suenter cu in va ord il general esser neu che al calzer smacca. Spezial pievel da cumin. Miu num ei Klaus Schlosser, sun da 36 onns vegls, vegnel da Dardin, nua ch'jeu meinel in menaschi puril. Dapi sis onns sundel el cussegl da vischnaunca, il qual jeu hai astgau presidar igl onn vargau. Igl onn vargau vein nus purs giu in gronda fortuna cull'elecziun da signur mistral Walter Decurtins el cussegl naziunal. Denton or da nies cumin ein negins representants dall'agricultura en gremi sco deputai ni sco suppleant. Jeu fussel promts da far quei en la candidatura sco suppleant da deputau. Ed ei fuss ina gronda honur per mei d'astgar representar miu mistregn sco el cumin dalla Cadi e miu vitg e vischnaunca. E viva il cumin dalla Cadi! Clemens Berther ha dumandau il plaid. Signurs mistrals, preziada raspada da cumin. Vegnì cheu silla buora ha in tec sc'ina rosa e s'esser bi sco la rosa a malsegir sco las spinas. Perquei che mes concandidats senza presentai hai jeu tagliau e dà la caschun, vus saveis forsa pertgei ei va naturalmein adina per la successiun. Miu num ei Clemens Berther, ston a Segnas, sun maridaus, nus vein dus affons. Da mistregn lavur jeu tier la Confederaziun. Jeu sun electricist, mes hobbies ei inagada sper la famiglia, la politica, naturalmein la apicultura e la catscha. Pertgei suppleant da deputau? Avon dus meins biebein sun jeu vegnius elegius sco president dalla partida cristiandemocrata dalla vischnaunca da Mustér. Lu han manegiau che fossi forsa bien da s'engaschar in tec ella politica cantonala ch'ins hagi in tec las informaziuns. E aschia che nossas, nossa partida sto adina in tec mirar da seprofilar. Per vegnir ei quei sowieso pli impurtont. Jeu sun sedegraus promts da Stein da candidatar sco suppleant da deputau a sespruar naturalmein da far sc'in emprendissadi foss quei. Sco suppleant sainz buca cheu visiuns da voler far sai jeu tgei, jeu emprem stein seluvrar en a leu sesproviu. Ed jeu less concluder miu plaid, quei plaid, quei proverbi vala buc mo per purs, quel vala segir per politichers cun stentas e fadigias madiran bialas spigias. Viva il cumin dalla Cadi! Jau less vos giu la discussiun avon che dat chischun sch'in ni l'auter vul domanda un plaid. Quei buc il cas, lu vegnessen nus dalla elecziun dil suppleant da cussegl grond. Oz la capiala vegn emploiau federal Clemens Berther Mustér. Tgi che dal meini d'eleger Clemens Berther da Segnas sco suppliant al Cussegl grond ei supplicau da tener si maun. Sco secund vegn oz la capiala ingegner da construcziun Walter da Plazza Surrein. Tgi che dal meini d'eleger sco suppliant e deputau Walter de Plazza da Surrein ei supplicau da tener si maun. Sco tierz vegn oz la capiala manader dil cudisch funsil Mathias Bondi Zignau. Tgi che dal meini d'eleger sco suppliant da deputau Mathias Bondi da Zignau ei supplicau da tener si maun. Sco quart vegn oz la capiala che vegn Sigis cau-trainer Rabius. Tgi che dal meini d'eleger sco suppliant da deputau che vegn Sigis da Rabius ei supplicau da tener si maun. Sigurel! Sco tschunavel vegn ord la capiala Klaus Schlosser Dardin, pur. Tgi che dal meini d'eleger sco suppliant da deputau signur Klaus Schlosser da Dardin ei supplicau da tener si maun. Sco sisavel vegn ord la capiala advocat Remo Cahenzli, Breil. Tgi che dal meini d'eleger sco suppliant da deputau, signur Cahenzli Remo da Breil ei supplicaus da tener si maun. Resultat dal scrutini per suppleant da cussegl grond. Nummer in, buc il pli. Nummer dus, absolut pli, pli ferm. Nummer treis, absolut pli, secund ferm. Nummer quatter, absolut pli, tierz ferm. Nummer tschun, absolut pli, quart ferm. Nummer sis, buc il pli. Oder la capiala vegn advocat Cahenzli Remo Breil. Tgi che dal meini d'eleger sco suppliant da deputau, Cahenzli Remo da Breil ei supplicau da tener si maun. Sco secund vegn la capiala empleau federal Clemens Berther da Mustér. Tgi che dal meini d'eleger Clemens Berther da Mustér Segnes sco suppliant da deputau ei supplicau da tener si maun. Els dumbravuschs communicheschan il secund scrutini da suppliants da deputai. Nummer in, absolut pli, pli ferm. Nummer dus, absolut pli. Elegius ei sco tschunavel Cahenzli Remo da Breil a l'auter Clemens Berther da Mustér. Nus savein far ussa dabot, jeu gratuleschel a quels che han elegi. Sperel che quei seigi emprem scalem silla scala dalla politica. Nus vessen era da eleger ussa la commissiun da gestiun da cumin. A tochen oz han figurau pia Vilo Lozza, fiduziar Mustér, Fridolin Cahenzli, Inter ruaus. Fridolin Cahenzli canzlisch Breil a Gion Lurs tochen saja mort. Nus stess haver ina proposta. Martin Monsun Vitg, sche vus endretg, sche vegn ussa treis, vegn autras propostas. Quei buc cas, lu fagessen nus en globo cred jeu quellas treis. Sche tgi ha tgi encunter, sche less star nounavon immediat. Quei buc cas. Tgi che dal meini d'eleger sco revisur da quen Willi Lotto Mustér, Fridolin Cahenzli Breil e Martin Monn Sumvitg ein supplicai da tener si maun. Ich seigi en uorden, ha mussau. Nus vessen alla stat da cumin figurau tochen ussa, quei ei impurtont, sco picher al Robert de Mont de Trun, sco fifer al Mario Camartin de Breil, enconuschents cun sia canzun, e sco tamburs Carli Candinas de Mustér e Peter Biart de Rabius. Datti cheu ulteriuras propostas? Buc cas, sche vus essas er cheu cuntents, vies nus en globo, jeu so buca tenor la constituziun, aber jeu creiel, sche negin fa encunter, sche nus i quei, duessen nus pia quels quatter, el salter vegn elegius dalla dertgira, el salter dei far la elecziun. Tgi che dal meini d'eleger el stab da cumin, mes collegas Carli Candinas sco tambur, Peter Biart de Rabius sco tambur, Piffer, Mario Martin de Breil, sco picher, Robert de Montrone supplicai da tener si maun. Also quei che sai jeu mez constatar ina bellezia tscharna. Jau ringrazio ad els per la buna lavur che fan e spero che stetten vinavon sin posta. Cun quei vegniss nus alla fin da nossa tschentada da cumin. Jau less tuttina aunc dar al plaid, sche tgi giavischa, al plaid so varia. Quei buc il cas, lu. Lu less jeu engraziar a vus che vus essas vegni a cumin, ei stau interessant cumin, ei iu empau ditg, aber vus veis fatg la selecziun. Jeu giavischel a vus tut bien. Jeu vess mo bugen sche la tschentada da cumin da Gioderas, sche la va vinavon aschia, nus vegnin a dar a vus la caschun da votar giu surlunder tschentada da cumin gie ni na. Cun quei giavischel jeu a vus ina biala stad, bialas vacanzas, tgi che va en vacanzas, alla benedicziun da Diu sur vus e sur vossas famiglias. Jau grazie fetg. Radio per, siamo davanti.